Ok, ætlum við að skoða þess lausnin á dæmi 5a. Við okkur gefnir þrýr, við erum x, y og zeta og svo ætlum við að stika þrjá ferla hérna í byrjun. Það stika ferin R1 sem tekur inn tölur á bilinu 0 til 1 og skilar okkur þriggjastaka vigri. Og þetta á að stika ferin sem beinlína sem byrjar í x og fer í y. Það sem við erum að fara að stika beina línu milli x og y. Það segjum að x og y liggi einhvern veginn svona. Og svo beina línu frá y til zetu. Þetta þá R2. Seta hér, þessi hétt R1 og svo beina línu frá seta til x, við erum sem sagt búið til svona þrýtning. Nú, við bara setjum inn í stikun á beinni línu, þá jöfnum sem R1, já ef ég ætla að stika vigur frá x til y, þá það x plus t sinum y minus x. Þetta þá stefnu vigur hérna línunar og þetta einn punktur á línni. Stöðvegur eins punts á línni og við getum skrifað þetta upp 1, 2, 3 plus t sinum 2 mínus 1, 2 mínus 1 mínus 2 mínus 3 sér svona, t á bílinu 0 til 1 þá þetta lína sem akkurat byrjar í x og endar í Úslan og þetta verður vegurinn 1 plus t 2 mínus 3 t og 3 mínus t Og þetta gerum við alveg eins fyrir R2 og R3. Og þá erum við komið þrjá og hérna ferla R1, R2 og R3. Og stíkunin hér og T allstaðar í þessum stíkunum á bilinu 0 til 1. Ok, þannig að þá erum við komið dæmi nr. 2. Spurningur nr. 2. Nú ætlum við að skoða feril C sem stikar með þessu falli R hérna sem tekur inn tölur á bilinu 0 til 3 og skilur okkur þriggjastaka vigri. Og hann skilgreindur svona. Fallið skilgreindur svona R af T er jafnt R1 af T því það sem T á bilinu 0 til 1. Ok, þannig alveg eins og bara R1 sem við bjögum til hérna á dæminu undan. R2 af T mínus 1 það sem T á bilinu 1 til 2. Þannig ok, þetta hérna ferili minn úr R2-mur. Og við erum búin að hliðra hérna t um 1. En séð, hvað gerist ef ég læt t vera 1 í þessu jöfnu, þá fæ ég R2 af 0. Og ég læt t vera 2 í þessu jöfnu, þá fæ ég R2 af 1. Þannig að í raun og veru er ég með sama feril og því ég með R2 af t fyrir t á bylnu 0 til 1. Það nákvæmlega sömu línu. Og sama gildir hérna fyrir neðan, ég fæ R3 af t mínus 2 Ef ég seti 2 inn hérna, það með R3 af 0 og ef ég seti inn 3 hérna, það með R3 af 1. Þannig að þetta sömu línustykkin og ég var með áðan. Þannig að við sjáum, við ennþá með þríhyrningin okkar. Það sem að við ferum R1, R2, R3. Það sem við búin að gera, við búin að stika allan feril hérna frá upphæðilega enda með einni stikun R. Og þess vegna sjáum við þetta skynsamlega skilgreint fall. Þá erum við að spá í sko R af T ótvírætt ákvarða fyrir hvert einasta T og það raunin ef ég T á bylnu 0 til 1 þá nota ég þetta hér og því ég með T á bylnu 1 til 2 þá nota ég þessa formúlu og svo framvegis og svo næsta spurning sér lokaður ferill og þá þurfum við bara að hugsa hvernig hann lítur út við ætlum ekki að sanna það nokkuð þátt við ætlum bara að sjá fyrir okkur hvernig hann lítur út og að því að bjó hann til úr þessum þremur línstykkjum sem eru þannig að fyrsta byrjar í x endar í y, næsta byrjar í y endar í setu og þriðja byrjar í setu endar í x. Nú þá vitum við að hann hangir svona saman og við vitum líka að hann byrjar og endar á sama stað. Og við getum auðvitað sannreynt það með því að segja reikna r af 0. Þá ég að skoða r af 0, það R1 af 0. Og R1 á 0 var punkturinn 1, 2, 3. Og við erum að aðdur hvort að þetta að sama og R3 af 3-mur, þar sem ég set 3-un fyrir t. Þegar ég set 3-un fyrir t, þá ég að setja í raun og veru 1 inn í R3. Og ef við skoðum hvernig R1 var, þá var þetta að fæ ég 1, 2 og 1 plus 2. Ég fæ vegurinn 1, 2, 3. Þannig að sannarlega byrjar hann endar á sama stað, þannig að sannarlega hann lokaður og við vitum að línur ekki að skera hvora aðra vegna þess að við hönnuðum þannig basically. Þannig að já, þetta skynsamlega
skilgreint með þeim röksemdafærslum sem ég fór yfir sér náðan og sé sannarlega lokaður einfaldur ferill. Já, hérna vantaði einfaldur inn í setninguna. Ok, við förum í næsta lið. Nú, í næsta lið þá spurt hver lengd ferilsins. Það að segja ferilsins sé. Og nú vitum við að sé búin til úr þremur línustykkum, þannig að ef við legg saman lengdin á hverju línustykki fyrir sig, þá við komið sameiginlega lengdin. Og við gerum þetta, við segjum vigur frá x til upsilon, það vigurinn, skulum skrifa hérna upp, það sem sagt upsilon mínus x, það gefa mig vigurinn 1 mínus 3 og mínus 1, þannig að lengdin af þeim vigri, rótin af 1 jaðru pluss 3 jaðru pluss mínus 1 jaðru eða rótin af 11. Og sambærilega gerum fyrir 3 hin línustykkin. Og þegar við komum með hvert línustykki fyrir sig, þá segir við lengd ferilsins sé rótin af 11 pluss rótin af 6 pluss 3. Einhvers konar lengdar einingar. Nú, þá erum við komin með síðustu spurninguna, lið D. Og nú erum við sem okkur sem sagt geði fall, hérna f af x upsilon setu eftir x jaðru sinnum upsilon mínus seta. Þetta sem sagt fall sem tekur inn 3 breiddstærðir og skilar einni breiddu. Fall frá r í þriðju yfir í r. Og við ætlum að stika þetta eftir ferlinum c. Við ætlum að reikna ferilheildið yfir ferlin c af fallinu f. S. Og við sáum í fyrirlestri hvernig þetta var ef við stikum sé með formúlu R sem kallaði það sem fer frá A til B yfir í R í þriðja vegna segjum með þriggja staka fall ef við getum stikað fyrir nokkar svona þá fyrir heldi hérna heldi frá A upp í B F með við stikuna sem við veldum sinnum lengdin af stikuninni diffræðri dt og þar sem við erum með þrjá ferillin sé hjá okkur þessi hérna sé sem maður held yfir, þannig samsettur úr þremur ferillum þá þurfum við að helda yfir hvert fyrir sig, við þurfum sérst að finna f af r einum, tveimur og þremur og helda hvort fyrir sig við smellum inn hérna stikunum okkar r1, r2 og r3 Og það sem ég að fara að helda, þetta ekki við gilt það, það ekki. Ég sem þetta að fara að helda frá 0 upp í 1, f af r einum, sinum lengdin af r einum, diffröðum, r diffrað mert. Plús heldi frá 0 upp í 1 af f af r tveimur. Sinnum lengdin af R2 diffrað tt plus heldi frá 0 upp í 1 af F af R3 sinnum lengdin af R3 mert. Og við þurfum þess að byrja að finna F af R1, F af R2 og F af R3 og skulum skrifa það bara hérna fyrir neðan. F af x, y og setu falli sem gefur x í öðru y mínus seta og sjáði ef ég ætla að reikna f af r einum þá sérst í staðum fyrir að gefa honum x, y og seta gefa f, x, y og seta þá ætla að gefa honum vigurinn r1 ég ætla að reikna f af 1 plus t, 2 mínus 3 t, 3 mínus t þetta vigurinn minn hérna búin að skrifa hann inn Og f virkar þannig að hann setur fyrsta stæki í annað veldi og markvalda með öðru stæki. Þannig að fyrsta stæki hér 1 plus t, þetta x í mitt núna, sinnum upsilon, plus, nei, mínus seta sem þriðja stæki, þannig að mínus 3 mínus t og muna endilega eftir svigurum hérna. Svo ger ég þetta fyrir hinn tvefin, nei, ekki hinn tvefin, heldur hinn tvo ferlana. Og svo erum búin að reikna þetta, þá þarf ég bara að setja hérna inn í formúluna mínar og
Ja, við getum reiknað þetta hérna út aftur en við sjáum að þetta verður nokkulega sama á lengd ferilsins. Þeir eru með beina línu, þannig að þetta hér verður rótin af 11 og þessi hér verður svo mikið sem rótin af 6 og þessi hér verður hérna 3. Við sjáum þetta líka að við skoðum bara, við ætlum að diffra þennan vigur, þá myndum við akkurat fá stuðlana hérna, sem var akkurat það sem við notum til að finna lengdina. Þannig að þetta akkurat lengdin af R-mert. Og svo setjum við inn í heldið okkar og við heldum. Setjum inn í heldið og þá mátti reikna að leysa heldin bara með reiknivél og við gerum það og fáum niðurstaðan, þetta cirka mínus 17,5.